InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzati wa rasulin. Allahumma ghnina bi halal haram wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa la tammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa nusur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifu su'illah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian peringatan bagi yang lupa bab ujub ya. Pagi ni untuk di online kan kepada surau Ar-Rawdah, Taman Tropika Sungai Tangkas. Taman Tropika Sungai Tangkas Kajang, insya-Allah. Surau Ar-Rawdah insya-Allah. Taman Tropika 2 insya-Allah. Mohon share insya-Allah. Ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala sama-sama kita share insya-Allah. Nah, ini pagi ni kita masuk terus pada bab 67, iaitu bab ujub ataupun takabur dengan amalnya, insya-Allah. Muka surat 577 insya-Allah. Muka surat 577. Bab ujub takabur insya-Allah. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanir. Bismillahirrahmanirrahim. Ujub yakni takbur dengan amalnya ya. Ujub ataupun maksudnya takbur dengan amalnya. Bab 67 insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hubaidah berkata, penduduk bin berkata, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, an-najatu fis nataini taqwa wan niyatu wal halaku fis nataini kunutu wal ijabu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, keselamatan dalam dua macam. Keselamatan ada dua macam.
takwa dan niat. Dan binasa itu juga dalam dua macam, putus harapan dan ujub, ataupun yang maksudnya sombong diri. Diceritakan oleh sahabat, meriwayatkan keselamatan tu ada dua macam, iaitu takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan bergantung dengan niat, iaitu takwa terhadap Allah Taala dan niat terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan binasa itu juga dalam dua macam. Binasa ada dua macam binasa kepada kita, iaitu putus harapan ataupun sombong diri, yakni ujub. Wahab bin Munabbih berkata, dahulu ada seorang yang beribadah selama 70 tahun, berbuka hanya tiap Sabtu. Kemudian ia minta hajat kepada Allah, tetapi tidak tercapai hajatnya. Maka ia menyesali dirinya dan berkata pada dirinya sendiri, andaikan engkau ada baik, tentu tercapai tujuan hajatmu. Dan kejadian ini hanya kerana kesalahanmu sendiri. Tiba-tiba turun malaikat dan berkata kepadanya, hai anak Adam, saat di mana engkau berasa rendah diri itu lebih baik daripada ibadahmu yang telah lalu itu. Cepat dia putus asa. Pasal apa? Bangga dengan ibadahnya. Ibadahnya yang hebat, dia terlalu terasa ujub ataupun sombong. Tapi tak nak terasa rendah diri. Maksudnya dipesan dengan kita ni, bukan hebatnya ibadah kita, tapi bab rendah diri ni paling hebat. Asy' bin berkata, ada seorang bila ia berjalan dinaungi oleh awan, maka ketika berjalan ada orang berkata, saya akan berjalan di belakang orang itu di bawah naungannya. Tiba-tiba orang yang bernaungan itu merasa ujub, yakni sombong diri, dan berkata, orang seperti itu akan berjalan di bawah naunganku. Maka berjalanlah keduanya. Kemudian ketika berpisah jalan, secara mengejut naungan itu ikut pada orang yang dihina itu. Asalnya dinaungi awan, tapi sombongnya, ujubnya dia, bila berpisah di persimpangan, awan tu mengikut orang yang dihina itu. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu berkata, inna min salahi taubatika an ta'rifa zambaka, wa inna min salahi amalika an tardufuda wujubaka, wa inna min salahi syukrika an ta'rifa taqsiraka. Sesungguhnya kesempurnaan taubatmu bila engkau ingat selalu pada dosamu, dan kesempurnaan amalmu harus menghindarkan ujub, sombong diri, dan kesempurnaan syukurmu ialah menyedari kekuranganmu. Sayyidina Umar berpesan, sesungguhnya kesempurnaan taubat kita bila kita ingat selalu pada dosa-dosa kita. Takut kita nak mengulang, berazam untuk meninggalkannya. Dan kesempurnaannya amal kita harus menghindarkan rasa sombong diri ataupun ujub. Kesempurnaan amal kita. Dan kesempurnaan syukur kita ialah menyedari kekurangan-kekurangan kita. Itu yang paling hebat, iaitu syukur pada kekurangan yang kita ada. Umar bin Abdul Aziz jika khutbah lalu khawatir, yakni ujub, ia berhentikan khutbahnya, dan bila menulis takut ujub, ia koyakkan tulisannya sambil membaca, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, saya berlindung kepadamu dari kejahatan diriku dan nafsuku. Umar bimbang dengan bab ujub, terlalu bimbang dengan bab ujub, berhenti dia baca khutbah. Bila baca khutbah di depan publik, depan orang ramai, bimbang dia.
Bila menulis takut ujub, koyakkan tulisannya. Sambil baca doa, Ya Allah, saya berlindung kepadamu dari kejahatan diriku, yakni nafsuku. Bimbang dia terasa ujub. Mutarif bin Abdullah berkata, bila saya tidur semalam, lalu pagi-pagi berasa menyesal, lebih baik daripada bangun malam lalu ujub pada pagi harinya. Lebih baik daripada bangun malam lalu ujub pada pagi-pagi. Jangan kita sombong dengan ibadah kita. Bimbang dia. Aisyah radhiyallahu ketika ditanya oleh seorang, bilakah saya mengetahui bahawa diriku telah berbuat baik? Jawabnya, bila kamu berasa belum baik. Lalu ditanya, bilakah saya mengetahui bahawa saya seorang ataupun busuk ataupun keliru? Jawabnya, jika kamu berasa bahawa kamu sudah baik, yakni jika kamu tetap rajin berbuat baik dan sedar perbuatan itu tidak memenuhi syarat yang dikehendaki oleh syariat, maka sewajarnya bila kamu berasa bahawa kamu kurang atau belum baik. Bila kamu berasa sudah baik, maka perasaan ini menimbulkan ujub, sombong yang bererti dosa dan salah. Tanya Aisyah ni, Aisyah menanya kepada Rasulullah tak silap saya, bila dia terasa, bila dia mengetahui bahawa dirinya seorang yang berbuat baik. Maksudnya kita ni jangan terasa cepat, dah banyak beribadat kita terasa baik, tu bimbang, takut jadi ujub ataupun timbul ujub ataupun sombong. Ia adalah seperti dosa dan salah. Ada seorang pemuda Bani Israel menjauhkan daripada orang-orang dan beribadah di suatu tempat menyendiri. Maka didatangi oleh dua orang tua dari kaumnya untuk mengajak ia kembali ke rumahnya. Kedua orang tua itu berkata kepadanya, hai pemuda, kamu telah mengambil cara yang berat. Kemungkinan kamu tidak sabar seterusnya. Jawabnya, maka dijawab oleh pemuda itu, berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat itu lebih berat daripada perbuatanku. Lalu diingatkan oleh kedua orang itu, anda masih mempunyai kerabat. Ibadah di dekat mereka lebih afdal. Jawab pemuda itu, Tuhanku jika reda padaku, maka dapat merelakan semua kerabat dan kawan. Berkata kedua orang tua itu, anda masih muda dan belum berpengalaman dalam hal ini. Kami khawatir bila anda dihinggapi ujub. Jawab pemuda itu, siapa yang mengenal dirinya, yakni nafsunya, tidak dapat dihinggapi ujub. Lalu kedua orang tua itu masing-masing melihat kawannya sambil berkata, mungkin pemuda ini telah mencium bau syurga, kerana itu tidak akan menerima nasihat kita, maka ia kembali segera. Hebatnya dia menahan diri daripada bab ujub. Artinya kita hati-hati, jangan terlampau taksub ataupun meninggalkan keluarga kita sampai tak ingat kerabat kita. Kalau dah ada tanggungan. Sebab tu kadang-kadang beribadat kenapa ujub, jadi ujub. Bila ujub, hilang bab dengan keluarga. Pada suatu masa Nabi Daud AS keluar di pesisir untuk beribadah, dan ketika telah genap setahun, ia berdoa, Ya Rabbi, Ya Tuhanku, telah bongkok punggungku dan lemah mataku dan kering air mataku, tetapi aku belum juga mengetahui bagaimana nasibku. Maka Allah menyuruh Katak untuk menjawab doa Nabi Daud. Hai Katak, jawablah hamba-Ku Daud AS. Lalu Katak berkata, hai Nabi utusan Allah, apakah anda menyebut, mengungkap atau mengingat-ingat kepada Allah akan ibadahmu yang setahun? Demi Allah yang mengutusmu menjadi Nabi, saya di hutan ini selama 30 tahun ataupun 60 tahun bertasbih
bertahmid kepada Tuhan, sedang persendirianku tetap gemetar kerana takut kepada Tuhanku. Maka menangislah Nabi Daud alaihissalam. Ada riwayat mengatakan kejadian ini pernah terjadi pada Nabi Musa alaihissalam. Sesudah menjadi pembunuhan, sudah terjadi pembunuhan yang tidak sengaja olehnya. Cerita Nabi Daud, dengan keadaan tuanya, bimbang nasib dia yang seterusnya di akhirat. Bimbang, padahal disuruh Allah Ta'ala kata tu, menanya keadaan Nabi Musa, Nabi Daud, sama ada ibadah kita, sama ada ibadah yang hebat ataupun macam mana. Bimbang kita, ada niat yang lain ataupun ujub yang lain. Benda ni berlaku dengan Nabi Musa alaihissalam pun sama juga. Pasal apa? Terjadi pembunuhan yang tidak sengaja oleh Nabi Musa alaihissalam. Abu Lais berkata, siapa yang ingin mematahkan rasa ujub, yakni sombong atau berbangga dengan amal, maka hendak dia melakukan 4 perkara. Nak mematahkan bab ujub ataupun berbangga. Kita cari caranya untuk kita patahkan bab bangga ataupun ujub ataupun sombong diri. Yang pertama, mengingati bahawa taufik hidayah untuk dapat beramal itu langsung daripada Allah. Maka dengan perasaan itu akan sibuk bersyukur kepada Allah dan tidak membangga amalkan amal dirinya sendiri. Yang pertama, ingat taufik hidayah untuk dapat beramal itu langsung daripada Allah Ta'ala. Semuanya datang daripada Allah. Maka dengan perasaan itu akan sibuk kita bersyukur. Ada bab syukur, ada bab syukur pada Allah Ta'ala, dan ada bab tidak bangga dengan amal kita sendiri. 2 rakaat ke, 10 rakaat ke, 1000 zikir ke, 2000 zikir ke, dia tak ada bab cerita dengan orang. Yang kedua, untuk mematahkan bab ujub, mengingatkan bahawa semua nikmat yang kita terima itu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita terima semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak diterima sebab supaya kita sibuk menyukuri nikmat itu dan tidak ujub bangga dengan amalnya. Yang kedua, untuk patahkan bab ujub ni, mengingat pada semua nikmat itu daripada Allah Ta'ala. Yang bagi nikmat, yang bagi rezeki, Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Fattah, Ya Razzaq. Yang memberi rezeki adalah Allah Ta'ala. Supaya apa? Supaya kita sibuk ada bab syukur nikmat. Itu yang keluar ayat lain syakartum, untuk kita syukur pada nikmat. Dinasihatkan kita syukur pada nikmat yang Allah beri supaya kita tidak kufur. Pasal apa? Bila tidak bersyukur dengan nikmat Allah Ta'ala, azabnya sepedih-pedih azab. Dan tidak ujub bangga dengan amalnya. Tu, ingat semua daripada Allah Ta'ala, syukur, kemudian bab ujub. Ujub tak ada pada amalnya. Yang ketiga, untuk kita elak patahkan bab ujub ataupun sombong, yang ketiga ialah takut tidak diterima amalnya. Sebab bila ia khawatir amalnya tidak diterima, maka ia tidak dapat membanggakan amalnya. Maksudnya kita ada rasa bab takut. Takut apa? Takut tak diterima bab amal kita. Ada perasaan bimbang. Ada perasaan bimbang tak diterima amalnya. Sebab tu lepas solat, lepas puasa, berhenti sekejap, termenung sekejap. Sama ada kita ni terima ataupun tidak. Bila terima, takut. Bila tak diterima, kita bimbang, tak diterima amalan kita. Solat kita macam mana, puasa kita macam mana. Ada bab bimbang. Bila ada bab bimbang, kita doa. Bila ada bab doa kita pada Allah Ta'ala, kita rasa sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takut tak diterima amal. Sebab bila khawatir amalnya tidak diterima, maka ia tidak dapat membanggakan amalnya. Tu yang ketiga, untuk patahkan ujub ataupun bangga.
Yang keempat, mengingati selalu akan dosa-dosa yang pernah dilakukannya dahulu. Sehingga khawatir kalau dosa-dosa itu lebih banyak dari hasanat-hasanat, maka bila memikirkan yang demikian tidak dapat ujub atau bangga diri. Tidak dapat ujub atau bangga diri. Bagaimana seorang akan membanggakan suatu amal yang belum mengetahui bagaimana hasilnya kelak di hari kiamat. Dia baru boleh bergembira, bangga bila ia telah mengetahui berita lulusnya. Tetapi selama belum mengetahui, maka tidak dapat ujub dan bangga diri. Untuk yang keempat, ingat selalu bab dosa-dosa kita. Pernah kita lakukan dosa sehingga khawatir kalau dosa itu lebih banyak daripada pahalanya, hasanat, bimbang dia. Maka bila ia fikirkan sedemikian, dia tak boleh sombong ataupun ujub pada dirinya sendiri. Bagaimana orang yang bangga suatu amal yang belum diketahui bagaimana hasilnya kelak, lulus ataupun tidak. 4 benda. Abu Laits berkata, Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, ketika saya pertama kali mendengar ha'umu ikra'u kitabiyah. Nah, bacalah kamu kitab amalku ini. Al-Haqqah, surah Al-Haqqah ayat 19. Saya tidak mengerti siapakah yang mengatakannya, sehingga datang Ka'ab di tempat Umar radhiyallahu ketika saya berada di sana. Lalu Umar berkata, hai Ka'ab, ceritakan kepada kami cerita yang serupa dalam isi kitab Allah. Lalu Ka'ab berkata, kelak Allah akan membangkitkan semua makhluk di padang yang luas, dapat terlihat oleh mata semuanya, juga dapat mendengar suara kepada mereka semua. Lalu masing-masing kaum akan dipanggil dengan pemimpin yang mengajar mereka, sama ada yang benar ataupun yang sesat. Lalu dipanggil pimpinan yang baik atau benar sebelum rakan-rakannya. Kemudian ia ke hadapan dan diserahkan suratan amalnya dengan tangan kanan. Sedang dosa-dosanya disembunyikan, maka ia baca sendiri, supaya tidak berasa bahawa ia akan masuk syurga kerana amalnya sendiri. Sedang amal kebaikannya nampak jelas daripada orang-orang sehingga mereka dapat membacanya. Sehingga mereka berkata, untung fulan dari apa yang telah dibuat dari amal kebaikan. Sedang ia sendiri membaca bahagian dosanya hingga berkata kepada dirinya sendiri, celakalah aku. Lalu pada akhirnya tertulis, semua ini telah aku ampunkan bagimu. Kemudian ia diberi mahkota dari cahaya yang sangat gemilang. Lalu disuruh, pergilah kepada kawan-kawanmu, sampaikan khabar gembira pada mereka, bahawa mereka juga akan mendapat apa yang telah anda dapat. Maka ia datang. Bila datang, semua golongan berkata, ya Allah, jadikanlah ia daripada golongan kami. Ya Allah, datangkanlah ia kepada kami. Lalu ia datang kepada kawan-kawannya dan berkata, silakan bacalah suratan amalmu. Sungguh aku telah dimaafkan, dan terimalah khabar gembira bahawa tiap orang dari kamu akan mendapat seperti aku ini. Sebaliknya, jika ia pemimpin kesesatan, bila dipanggil dan diserahkan suratan amalnya dengan tangan kanan, tiba-tiba tangan kanannya terbelenggu ke lehernya sehingga diterima dengan tangan kiri. Sedang tangan kiri itu telah putar-putar di balik punggungnya, lalu diputar lehernya dan kembali membaca amal kebaikannya sendiri, supaya tidak berkata, tercatatlah dosa-dosaku, tidak tercatat kebaikan-kebaikanku. Lalu dijawab, anda telah berbuat ini, maka aku balas dengan itu. Begitu seterusnya hingga habis terbalas di dunia semua kebaikannya. Sedang sebahagian dosa-dosanya nampak pada orang-orang,
Maka mereka baca dan berkata, celaka fulan dari amal kejahatannya. Kemudian pada akhirnya tertulis, sungguh layak padamu putusan seksa. Lalu berubah wajahnya menjadi hitam bagaikan malam yang gelap kelam. Lalu diberi mahkota daripada neraka, nampak terang asapnya. Kemudian disuruh pergi ke dalam pada kaumnya untuk membagi tahu bahawa mereka masing-masing akan mendapat seperti apa yang ia dapat. Maka bila ia datang kepada kawan-kawannya, semua golongannya berkata, Ya Allah, jangan Tuhan jadikan kami dari golongannya. Jangan Tuhan datang ia kepada kami, maka tidak berjalan melalui suatu kaum melainkan dikutuk oleh mereka. Hingga sampai kepada kawan-kawannya. Setelah sampai kepada mereka, segera dilaknat, dikutuk oleh mereka, dan semuanya minta jauh hingga dikutuk mereka olehnya. Sebagaimana firman Allah, yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'damu wa kumunnar kumunnar. Satu sama lain kutuk mengutuk, kafir mengkafir. Lalu ia berkata, terimalah khabar bahawa masing-masing mendapat seperti aku, dan kesudahannya tempat kembalimu ialah neraka. Al-Ankabut ayat 25. Ceritakan dua golongan. Satu golongan yang sombong dengan amalnya, satu golongan yang tidak ujub ataupun tidak sombong sebagai pemimpin. Ya, pemimpin juga ditegur. Ya, dia memimpin orang ke jalan yang benar, akan disambut dengan syurga. Dipimpin pula kaumnya itu masuk ke dalam syurga. Ni, sebab tu kita nak cari pemimpin yang betul-betul dengan Allah Ta'ala. Bukan bab sombongnya, bukan bab hebatnya, bukan bab tunjukkan kebaikan. Ya, tak. Itu hanya bab di dunia saja. Itu yang jadi golongan kedua. Pasal apa? Tak diterima masuk ke dalam syurga. Dapat tangan kiri pun tak sampai untuk mencapai amalan dia. Akhirnya tercampak ke dalam syurga. Pasal apa? Memimpin ke arah kesesatan. Tak hendak bab agama, tak hendak bab Allah Ta'ala. Dia nak bab hebatnya dia. Ni. Ujub membawa kepada kesesatan. Al-Ankabut cerita, ya, waktu jadi pemimpin, dia mengutuk, mengkafirkan orang macam-macam. Akhirnya akan diterima khabar buruk bagi masing-masing yang menyokongnya ataupun mengikutinya. Masyruk berkata, cukup seorang menjadi alim bila takut kepada Allah, dan cukup seorang itu menjadi bodoh bila ia ujub ataupun sombong dengan amalnya. Ni satu lagi statement daripada Masyruk. Cukup seorang menjadi alim bila takut kepada Allah. Alim bukan duduk dalam masjid, tak. Dia bimbangkan daripada Allah Ta'ala. Takut yang sebenar-benarnya dengan Allah Subhanahu Ta'ala. Bukan jadi ujub ataupun sombong. Bila jadi ujub dan sombong, ia menjadi bodoh. Dikatakan orang itu bodoh pasal apa? Dia ujub dengan amal dia. Terasa hebat. Sembayang duha, sembayang ba'diyah, sembayang qabliyah, sembayang malam, semuanya diceritakan kepada makhluk yang lain. Tak payah cerita sepatutnya. Tapi nak sombong ni, hebatnya dia bersedekah, hebatnya dia berinfak, nak diceritakan juga hebatnya dia punya kekayaan ataupun kebaikan dia kepada orang lain. Dengan ini dianggap sebagai seorang yang bodoh. Pasal apa? Ujub ataupun sombong dengan amalnya. Akhir sekali, Mujahid berkata, Sa'id bin Al-Ash menyuruh orang-orang supaya memuji-mujinya di tempat Utsman radhiyallahu an. Maka berdiri Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu menabur tanah ke muka orang-orang yang suka memuji itu, sambil berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, akhsus turaba fi wujuhil madihin. Taburkan tanah ke muka orang-orang yang suka memuji-muji. Ini bab bodek ataupun bab jack
atau ubat memuji-muji tak sepatutnya, ya. Akhirnya menjadi sombong, menyuruh orang supaya muji, nak sangat pujian orang. Tu kena ingat. Kadang-kadang ini terlampau nak sangat orang suka atau like ataupun nak dipuji. Kena ingat kata tuan guru, ramai orang suka dipuji, ya, walaupun tidak betul. Ramai orang suka dipuji walaupun tidak benar ataupun betul. Tidak ramai orang suka dikeji walaupun ia walaupun ia betul. Tidak ramai orang suka dipuji. Ramai orang suka dipuji walaupun betul. Tidak ramai orang suka dikeji walaupun betul. Habis bab ujub. Maksudnya kita cari jalan untuk mengelakkan bab takabur ataupun ujub ataupun hebat terasa dirinya dengan amalnya sendiri. Bab 67 insyaAllah. Bimbangkan bab ujub. Bimbangkan. Bimbang apa? Bimbang pahala kita tak ada, bab amalan kita tak ada. InsyaAllah kita akan sambung petang ni bab baru online kuliah maghrib insyaAllah. Kita sudahnya surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'anil syarri minna wa akhdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzuka bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Taghassalna bi jabar wa tasamna bi malakut allazi la yamut. Isrif 'anna al-bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su'u ya Allah. Bismillah ma sya'allah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi azza. Bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wa la fis samai wa sami'un alim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala li wa mali, bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Allahumma bihaqqil Fatiha wa sirril Fatiha ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya manibali wa ya kham ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim. Idfa'anna al-ghala wal waba wal fahsya wal munkar was-suyuf al muttarifa wasyada'ida wal mihan ma zahara minha wa ma batana fi balayna hadza wa satam budam muslimina tasyaq qadira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Jumpa lagi kuliah maghrib, insyaAllah. Assalamualaikum.